bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyerek bu vatanı müdafaa etmek için canlarını ortaya koyanlardan bir tanesi Gazi Muhittin Şahin. Şu anda bizimle birlikte uçmakta. Kendisi 30C koltukta oturuyor. Aynı zamanda kendisi yaş günü. Efendim, Megos Hava Yolları ve ekip arkadaşlarım adına, hatta Türk milleti adına kendisine nice mutlu yıllar diliyoruz. Güzel.